Aradi ang mamang pangkosi. Alahita sonari na mersoba tua puta mula dari nabulu. Alani songan hidup ni situa ala marmula do nabulu. Marmula kanadinda. Bahan mamang godang mula-mula sama ketahuan. Seluruh aman Nusantara. Alani di bataro sitok pasalhut. Alai patok berita pasoba tu di bata imapunta mula dari bulan. Asal dia sudah kapagilota dia lusi di bata mula dari bulan atau main gondang soba tu puta mula dari bulan. Gondang sopa tu debata bumi doli dan tuat sian banua rijang sa banua tonga mula di bardina otoan palukuna dia dan palukuna dia bye mama. Gondang di debata guru doli, bahan matutong gondang soba, tu debata sori, na sori sohaliapan, sori sohubuan, mula ni pangurasan, manang mula ni persusian, yala mula ni hamalimang. Baik. Debata sore mama gondang ni debata banagulang mula ni parugaton malam mula ni pulung-pulung. O puta para si tio-tio, parniak na sumurong, si puli na maganggang, si pidor na masirang, si palapot na mawas. Sonari hika sa aman tanawata, mawas aman, mula ang katana na puta to hika. Ang dia mau puta para si tio-tio, mga nabohi rohan ni pamarenta, tapi di pamarenta,
paulakon tanone hitam segala masyarakat adat asal dia bui tadi mati napi lukan pungkai baik magordong sobat kuta para security. Super tuaktana penguasa benua dijang porlu lutong pormatata habonaran hutau anggia habonaran hutau mengalihat kadame khususnya di Kongres Amanan alani baik gondang super tua habonaran hutau Jayapura. Amang patenami asa anggia mahiti pangurasono mangursika dison nagiak na dulu asa anggia do siang di badan siang itu di do akan narorak siang badan matu kita alani baik mamang godang di pangurasono. Horas. Kita adong 3 marga. Itu adong do setiap marga do. Di mobil kita masyarakat adat, kabotok 3 komunitas narus yang amatan Batak. Menghormati para leluhur setiap marga-marga nadong di Tanah Batak. Bama utangnya punta. Kubotos yang nama tua. Sirazai Pertukion nang Sirazai Pergodano di Tanah Batak. Ima raja singa mangaraga asa girahut kolong na hita sudi na marahon marga baima gudang ni rajay maban gudang singa mangaraga.
gudang dia jadi sautik nana mah tapanido mah gudang dia kasih ambiar pasau dia panggabian dihita sisa dahutu non baruan non gudang hasahatan suti terus meratakan amang pati nami mau lihat di sudi pengidon namin lebih ko asang giat lihat pasau lihat panggabian dihita seaman Nusantara khususnya aman Taro Batak baik mah gudang dia. Horas mau lihat mamang sudah panggilan namin ni ko alay si belum tahu ati adong nakin hujuha milohita ati adong dongan tan adong di Jayapura mang di Papua alak kita Batak nanay mangido gudang si tortorata bahkan hita na pungo ati adong na magjalo hindi kaya mati ituhika sa tokmo dus marwanta atok tapaw sumulog ka mau lihat ya bunga dos marwanta do akarwanta na dong disini au suma atau soalnya suatu apa dong apa tenami nahunggul tiyo di baik tu panuhatan bunga sa gudang ta atong baik magudang si tiyo padumon may tu pasahatan